Республикаса ветлабораторияӧ выльмӧдісны висьӧмъяс водзвыв эрдӧдан эмбурӧн. Медъёна ӧні колӧ повны лэбач грипп да порсьяслӧн Африкаса чумаысь. Россияса мукӧд регионъясын ӧні тайӧ нёрпалӧмъясыс паськалӧмаӧсь. Выль жыръясӧ пыравліс миян снимайтан котыр. Данное оборудование — это у нас станция для выделения нуклеиновых кислот в биоматериале. Позволяет проводить 96 исследований в 30 минут. Выль прибор стӧча петкӧдлас, эм-ӧ продукцияын вирус. Ставыс лӧсялӧ корӧмъяслы. Ӧні оборудование пыр мунӧ став йӧла да яя продукция. Это обязательная процедура, то есть план противоэпизоотических мероприятий, конечно. Тайӧ быть колана процедура. Быть колӧ босьтны пробаяс, и видз-му вӧдитысьяс та йылысь тӧдӧны, эм татшӧм план ӧтувъя. Лэбач грипп да порсь чума — буретш тайӧ висьӧмъяс бӧрся медчорыд дӧзьӧр. Куим во сайын бӧръяыс вывтіасис республикаын, сэки кувсис 700 сайӧ гортса пемыс. Фермеръяслы вештісны 10 миллион шайт мында компенсация. По России продолжают регистрироваться вспышки. Россия пасьтала кыптылӧны на татшӧм инфекцияяс, и мед сувтӧдны паськалӧмсӧ, мед оз во регионъясысь, ми и нуӧдам та могысь туялӧмъяс татшӧм оборудованиеӧн. Республикаын мӧвпалӧны восьтыны ӧнія кадся ветеринарнӧй комплекс, стрӧитасны Сыктывдін районын. Проектлӧн доныс матӧ миллиард шайт. Комплекс зэв тӧдчана и колана, ӧд сійӧ кутас кывкутны регионлӧн продовольственнӧй безопасность вӧсна.